katulong na itong pagbulogan na kailangan mo gumayawas, labi na isip-isa, labi na sa pinahal karon na itong pagbulogan sa birthday ni Said, dagaan ko siya daghang birthday, magbuotan siyang bata, malampuon sa Ginoo, na itong pagbulogan, mag-respeto siya sa iyang mga auntie, mga lula, lolo, o kabanikuan, na itong pagbulogan, sa mga pagkaon ng among ginasubang karon. Daghang kayong salamat sa aming pagkaon amin. Literal Lord, na ginamit na ginapista na Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Zack, smile. Zack, say hi. Hi. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gila, gila banjay. Happy Say thank you, Zai. Thank you. Mommy and Daddy. Hi, Zai. Okay. Ready na kami? Asa kita nito dito ka na. Sa kurto. Ay, wait. Ha? Sa kitay. Hello, sir. Asan daw mo? Sige, si Trisha. Trisha is coming. Zayi. Yay! Wow. Wow. Ay, mapang dito. Wow. Thank you, Tito Di-ay. Tito G.I. Very nice. Very nice. I love you. Oh, tara na, mag-beach na tayo. Mag-reach muna kayo, Zay. Charge mo muna ito. Nasa na? Huwag ilabas muna. Kaya basak pa yun, masira yun. Like, thank you sa mga gifts. Yan. Wow. Spread it. What is it? Spread it. Uy, short. Short. Ganda. Ganda, ganda. Ay, si Saray. Saray. Saray na ingon ito. Ito din yung may mga t-shirt siya. Oh. Si Saray nagatag ano yung kay ingon ni katong mama niya, Mama Mern. Hello. Ha? Gift ito. Wow, ganda oh. Ganda, Zoy. Mama niya. Wow. Wow. Yan o, yung malaki na gift ko kasi sino yan. Kanino ito? Gift yan ni Tito G.I. Hala. Wow, what's that? What is this? What is that? From Daddy. Look, from Daddy. Meron pa Wow, mga may gift. basketball ring na si Joy King. Uy, talaga na-thank you sa akin. Ano ka na kiss? Wow! Dito ka lapit, ikaw, dili ka. Sa mall. Siyempre. Gusto mo? Pwede yun sa big. Of course. Kasi na itong big balls natin. Very good. Very good, big dish. Look, sino ito? Oh. From Ate Tricia. Wow, Ate Trisha, dami naman ang gift niya sa ito. Thank you. Ala! Wow. Meron. Ano ito? Balik sa Dump truck ito. excavator. Excavator. Ito. Kulit. Kaya, Loader truck. sila. Wow! Uy, huwag mo nanggaling. Wow, what's that? Spider? Sino ito? Sino? Nunin? Hello.
Oh, cellphone. Wala, cellphone. Wala, cellphone. May bagong cellphone si JK. May bagong cellphone si JK. What is this? Wala. Walang name. Pang video? Pang video? Oh, milk. Oh, may milk na si Zay. Wow. Ah, dito. Thank you. Tingin dyan. Thank you. PDI. Thank you, Tito Jai. I love you. I love you. Ay, tingnan mo. Lolo, ano kaya ito Nasa? malaki? What is that? Happy ka, Zay? Uy, ano mo ako? Yan. Happy ka? Happy ka? Bakit ka happy? Kasi na. Wow!